ngajhi sakejjhâ'. Terro nyamporna'aghi dhâbuna Allah, "In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim." Allah ka'dinto adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, "Mon jhâ' sangèngan kaulâ contona Nabi Muhammad." "In kuntum," lamon bâdâ bâ'na jârèya kabbhi, "tuhibbunallah," cinta lebur dâ' Allah, "fattabi'uni," maka bâ'na noro'a engko', can Kanjeng Nabi. Sè èmaksud noro' Kanjeng Nabi panèka, lalampanna bur-leburra Kanjeng Nabi panèka, kita mengikutinya. Napa sè èkasokanè Kanjeng Nabi, napa sè èkalebur Kanjeng Nabi, kaulâ panjhennengngan nèro Kanjeng Nabi, ngalakonè maksodda. Bilâ ampon kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng Kanjeng Nabi, lalampan-lalampanna Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan ngalakonè, termasuk sebagian kompolan shalawat nariyah panèka, bur-leburna Kanjeng Nabi, pon ngalakonè nèka, sebagian ka'dinto namong. Ada lagi sholat malam, ada lagi sholat lain-lainnya, pokoknya sholat-sholat sunnah dan perbuatan amal-amal soleh lain ka'dinto. Sa' bur-leburna Kanjeng Nabi. Bilâ ampon kaulâ bân panjhennengngan selesai melaksanakan ka'dinto, pon ngalakonè ampon. Yuhbibkumullah. Nèka fi'il mudhari', yuhbibkumullah. Maka bhâkal lebur kumullah, maka bhâkal lebur dâ' panjhennengngan sadhâjâ posèra Allah. Atau èbâlik, maka bhâkal lebur posèra Allah dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, bilâ abâ' panèka ampon sakonè', sakonè', sakonè' ngalakonè ponapa sè èkalako Kanjeng Nabi, sè èkalebur Kanjeng Nabi, sè èkasennengngè Kanjeng Nabi, maka abâ' panèka bhâkal èkaleburin sarengngan Allah Al-Khaliq, Sang Maha Pencipta. Bânnè pèra' sakadâr lebur Allah dâ' kaulâ bân panjhennengngan, "Wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah nyapora dhusa para panjhennengngan sadhâjâ, Allah nyapora dhusa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Allah ghi' lebur ka kaulâ bân panjhennengngan, pas Allah nyapora dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tetep ngangghuy fi'il mudhari' karena ada kata akan ka'dinto. Akan mengampuni dosa para panjhennengngan sadhâjâ. Kenapa kok ngangghuy fi'il mudhari'? Karena tako' mè' bâdâ ommatta Nabi Muhammad panèka sè ghi' ta' patè lebur along-polong bân maca sholawat. Tako' ghi' bâdâ ommat sè ta' lebur dâ' ka cara-cara Rasulullah, dâ' ka sunnat-sunnatta Rasulullah. Alhamdulillah, bersyukur kalamon pas lebur kabbhi. Dhâddhi Allah nèka pas cinta dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Bilâ Allah la cinta dâ' kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan panèka bhâkal èpanyaman bân Allah. Terutama èpanyaman urusan akhèrat paghi'. Mennang dhunnya nèka ujian. "Ad-dunya sijnul lil mu'minin wal jannatu lil kafirin." Dhunnya panèka adalah okoman kaangghuy orèng mukmin. Èokom kaulâ bân panjhennengngan panèka tidak bebas. Tidak bebas seperti orang-orang kafir. "Wal jannatu lil kafirin," sowarghâ dhunnya kaangghuy orèng-orèng kafir. Bebas mon orèng kafir pon. Mau bagaimana, mau bikin rumah yang ada remote-nya, sampè' pon bânnè pèra' ghun remote, dengan sidik jari pun silahkan. Rumah, pintu-pintu rumah, silahkan. Dibebaskan oleh Allah, tapè untuk umat Islam mukmin khususnya panèka èokom sareng Allah, èokom, maksudnya èokom dipenjara oleh Allah, tapè penjarana Allah panèka tetep bâdâ tanggung jawab makanè, ngodi'in, masèhat nèka tanggung jawab Allah Ta'ala. Èokom kaulâ bân, ta' bebas kaulâ bân panjhennengngan. Ta' bebas neng dhunnya panèka. Akhirnya, kaulâ bân panjhennengngan sebagai mukmin panèka tidak boleh seperti orang-orang kafir nyarè dhunnya dâlâ nga' ka'issa'. Tidak bebas. Kenapa? Karena paghi' panèka kaulâ bân panjhennengngan èpabahagia'a neng è akhèrat, èpabhunga'a neng è sowarghâ sareng Allah Ta'ala yang jauh lebih canggih keberadaan rumahnya katèmbhâng compo' neng è dhunnya. Compo' neng è dhunnya tercipta dari semen, dari beddhi, dari bâta. Nèka mon ta' patè tegger, yong ghâbây rap-rap dâ' attas. Mon ta' patè bhendher bângonna, yong ghâbây rap-rap mon bahanna korang. Tapè di akhèrat neng sowarghâ para rabu bâtana nèka emmas. Kolè'en mutiara, berlian, jemerrut, kolè'enna ka'dinto. Apa neng compo' neng dhunnya panèka sobung artèna. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan panèka fakir. Wajarlah odi' neng è alam dhunnya karena sebagai mukmin. Miskin, wajarlah sebagai mukmin di dalam dunia ka'dinto. Wajar. Kenapa? Memang jhât Allah Ta'ala can sè ghellâ' orèng mukmin èokom bân Allah Ta'ala. Para rabu tarètan sè samè molja, samangkèn kaulâ bân panjhennengngan carana sè terrowa dâpa' dâ' ka Allah Ta'ala, sè terrowa nyambhung mapan ongghu ka Allah bân ka Kanjeng Nabi nga' nèka. Karna Allah abâsiyat dâ' Kanjeng Nabi, karna Allah panèka makon dâ' Kanjeng Nabi, berarti kaulâ bân panjhennengngan panèka para rabu èpakon bhung-nyambhung dâ' ka Kanjeng Nabi. Lho, bagaimana nyambhung ka Kanjeng Nabi, jhâreng Kanjeng Nabi ampon sèdhâ? Lah, tidak putus neng è ka'dinto para rabu, Allah madhâddhi ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama penerrossa para nabi. Karna nabi pon sobung, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon nyemma' ahubungan, arantai, abhugel bân para alim ulama. Sèra ulama yang disebut adalah ulama sè ghi' odi'. Kenapa kok harus dengan yang hidup, para rabu? Karena mon bân sè odi' panèka abâ' ghi' bisa taklim, abâ' ghi' bisa nambâi ajhâr èlmo. Apakah tidak boleh dengan para wali-wali yang sudah meninggal, Wali Songo, wali-wali yang lain, kita berkunjung ke sana, apa tidak boleh? Silahkan, ngèrèng kasokan. Mon ka orèng sè ampon sèdhâ, nyarè barokah. Tapè yang lebih penting ponèka, para tarètan, karna kaulâ bân panjhennengngan ponèka menuju dâ' ka Allah Ta'ala, menuju ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka abâ' ponèka èpakon nyambhung bân semma' dâ' ka para alim ulama, karna nèka ka'dinto pastè abâ' akan terdikte nanti. Abâ' ponèka mon ghellem atanya, mon ghellem apolong, akan bertambah nanti ilmu. Akan bertambah petunjuk Allah lèbât para alim ulama. Mangkana sampè'-sampè' neng è Bidayah èsebbhuttaghi, "Kullukum dhallun," bâ'na jârèya kabbhi sessat. "Illa man hadaituhu," terkecuali orèng sè la aberri' pètodhu engko' dâ' ka orèng jârèya. Kecuali orèng jârèya sè la aberri' pètodhu bân engko'. Manusia panèka sesat semuanya, para tarètan, mon ta' kèng ollè pètodhuna Allah, mon ta' ollè hidayana Allah. "Fastahduni," maka lebura nyarè pètodhu bâ'na kabbhi dâ' engko', kata Allah. "Ahdakum," baru kemudian engko' aberri' pètodhu dâ' ka bâ'na jârèya kabbhi. Dimma kennengnganna pètodhu mangkèn sarè? È ka'dimma mangkèn kennengnganna pètodhu? Apa neng Sombher? Apa neng pasar sapè? Apa neng pasar Mencek? Apa neng Roxy? Tidak seperti itu, para rabu. Kennengnganna pètodhu ponèka neng è majelis taklim, neng è kennengngan tempat saamponna èatorraghi sebuah ayat, sebuah hadis dâri Kanjeng Nabi, sè andi' bâgiyân bân Allah èbukka' atèna, èbukka' pèkkèranna, atamba èlmona. Ada yang dibuka sekarang oleh Allah, bâdâ sè èbukka' samangkèn bân Allah, bâdâ sè èbukka' ghi' kadhâng lè 3 arè, lè ollè samènggu, lè ollè sabulân, dhâng-kadhâng èbukka' ghântè ka'ènto. Pas temmo enga' bân sabhârengngan ghâruwa. Oh iyâ, iyâ bhender dhâbu sè sabbhân, ro. Nèka hidayah sudah turun. Ada hidayah yang turun samangkèn. Langsung nangkep mangkèn, paham mangkèn, ada yang seperti itu. Mangkana kalamon abâ' panèka ta' lebur nyarè pètodhu, maka sulit untuk berjumpa dengan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Long-polonga kaulâ bân panjhennengngan panèka termasuk sebagian orèng sè lebur nyarè pètodhuna Allah. Moga-moga pètodhu panèka selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dhâddhi pakon entar, pakon gabung ka ulama sè ghi' bâdâ ka'ènto. Sè ghi' bâdâ ka'ènto pakon agabung abâ', èpakon berantai abâ'. Dâri ulama ka ghuruna ulama. Dâri ghuruna ulama ka ghuruna polè, terros ka ghuruna polè, terros ka ghuruna polè, sampè' nyambung ka sahabat. Dâri nyambung ka sahabat ka keluarga Nabi, malè ka keluarga Nabi, langsung dâpa' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka nyamana berantai, para tarètan. Arantai, kodhu arantai kaulâ bân sampèyan panèka. Kalamon ta' arantai abâ' dâri bâbâ ka attas, pegghâ' ghân tengnga'an noro' apa sèra kaulâ bân panjhennengngan. Noro' pasèra ghulâ bân panjhennengngan? Padâ bân lokomotif pon, padâ bân sepur pon, nèka pong bâdâ è Lius. Padâ bân sepur pon, sepur pon nèka ghândhingna 30 bigghi' mèsalla. Jhâlân pon dâri Jember Banyuwangi, dâpa' ka partengngaan pegghâ' sè 15 nè. Ayo, ghellem dâpa' ka Banyuwangi napa enten sè pegghâ' nè? Ta' kèra dâpa'. Ta' kèra dâpa'. Kenapa? Karena cantolna jhubâ'. Karena cantolanna ponèka ta' mapan. Karena cantolanna ponèka ta' tebbel. Saèngghâ neng tengnga parjhâlânan ponèka, cantolanna pegghâ', bilâ ampon pegghâ', nèka ta' dâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ salamet kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ta' pegghâ'â cantolan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. La, cara kaangghuy matebbel cantolan ka'dinto, makowat cantolan ka'dinto, para tarètan, nèka kodhu buwâng tello' parkara sè bâdâ neng è dâlem abâ'. Napa'an ka'dinto? Napso amarah, napso lawwamah, napso sufiyah. Nèka sè kodhu èbuwâng. Dan ini walaupun dibuang ta' karè nyèmpang dâri abâ'. Maksodda jhâ' paodi' neng è dâlem bhâdhân ka'dinto. Jangan diberi kuasa. Sè tello' ka'dinto. Napso amarah, napso lawwamah, napso sufiyah. Kalamon napso sè tello' ka'dinto ngator abâ', para rabu, para tarètan, maka abâ' ponèka sajâng-lanjhângnga ta' kèra dâpa' ka Pangèran. Sajâng-lanjhângnga bhâkal pegghâ' neng tengnga parjhâlânan. Sè asalla abâ' lebur ka Allah, sè asalla abâ' lebur asholawatan, bâdâ bhâi jhâlân sè dhâddhiyâ sengka. Bâdâ bhâi jhâlân sè dhâddhiyâ sengka. La, napa sè ngandhengngè dhâggi' ka napso amarah, napso lawwamah, napso sufiyah ka'dinto? Iyâ, mon orèng lebur, mon sè ngandhengngè ponèka ngoco' dhom, bur-leburna ngoco' dhom. Mon sè ngandhengngè ponèka ngaddhu ajâm, satèngka' ghulina pèkkèrra ponèka enga' ka ajâm, nèka sè ngandhengngè. Mon bur-leburna nyeltè' grambol, grambol, Guru. Ghânèka sè ngandhengngè pon ka abâ'na. Nèka satèngka' ghulina pèkkèrra ghulâ-ghulâ malem. Mon ta' nyeltè' grambol, ghâtel. Ini makanya napsu amarah, lawwamah, sufiyah ponèka jhâ' pabâdâ neng è abâ'. Jhâ' paodi' maksodda. Jangan diberi kuasa di dalam. Munculkan sè sèttong, napso mutmainnah. Pakalowar ka'dinto napso mutmainnahna kaulâ bân panjhennengngan. Napa napso mutmainnah? Katennangan, para tarètan. Bilâ mutmainnah muncul, sè tello' bhâkal tasellem. Sè tello' bhâkal tasellem. Bilâ la pon napso mutmainnah kalowar, napso amarah, lawwamah, sufiyah bhâkal tasellem. Bilâ sè tello' tasellem, mutmainnah muncul, maka tennang orèng ponèka ampon. Bilâ tennang bân sholawat, maka ta' bhâkal cècèr bi' sholawat. Mon la tennang bahagia bân sholawat narèya, è ka'emma sholawat narèya èbâca, orèng ka'dinto mastè hadir. Mon ta' hadir, ada masalah ka'dinto. Bâdâ masalah. Kenapa? Can sè ghellâ' masalahna adalah napso amarah, napso lawwamah, napso sufiyah. Ini yang membuat masalah di dalam organ tubuh kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ma'lè abâ' tettep sekken nyambhung dâ' ka para alim ulama, ayo sè tello' belajar ghân sakonè' korangè. Ghân sakonè' jhâ' pamuncul neng è bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè tello' ka'dinto. Ayo berusaha napso mutmainnah pakalowar, pamuncul, ma'lè abâ' ponèka diatur oleh kedamaian, diatur oleh ketenangan, diatur oleh kasennengngan, senneng bahagia dâ' Allah, senneng bahagia dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ la ampon senneng menghadap Allah, senneng ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka abâ' ka'dinto rèpot dâ' remma'a bhâi, maka abâ' ponèka ta' bhâkal èkowasaè napso amarah. Karena napso panèka, "Innan nafsa la ammaratum bissu." Saongghuna napso jârèya bhâkal marènta, bhâkal marènta. Arèya mon la awalan so. Ghâghâr ketto, dhigghâ'ân gemmo jâ, entar katomo jâ dhiggi. "Innan nafsa la ammaratum bissu," saongghuna napso. La ammaratun, yaktèna bhâkal marènta ponapa napso, bissu, dâ' ngalakonè kalakowan jhubâ'. Sè koca' kalakowan jhubâ', kalakowan sè ta' èkalebur Allah, kalakowan sè ta' èkalebur Kanjeng Na, kalakowan sè ta' èkalebur para wali. Ta' èkalènèka sè bhâkal èkalebur abâ' pas. Karena èator oleh napso. Logikanya begini, para tarètan. Kita dari Manglè, kita dari Karangbaru ka Manglè, bisa nguasain sepeda Revo misalnya. Ya, bisa nguasain, dâpa' ka Manglè la. Dâpa', marè bâlânjhâ ka Manglè. Marè jârèya sepedana nguasain orèng sè nompa'. Mon la sepedana nguasain orèng sè nompa', ta' tao kakan ghedhâng, yâ. Yâ, ta' tao kakan accem pagghun ètambu, mon la sepedana nguasain abâ'. Padâ bân napso enga' nèka, bilâ abâ' èator napso, maka abâ' ta' bhâkal dhuli dâpa' dâ' ka Allah, ta' dhuli dâpa' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana ayo perrangin ka'dinto, perrangin bân sokkorèn dâlem bâdâna pol-kompol ka'dinto sè aèssè shalawat nariyah nyambhung dâ' Kanjeng Nabi, panèka patot èsokkorèn karna ka'dinto lân-jhâlân kasaèyan, lân-jhâlân ridhâna Allah, lân-jhâlân èkaleburi Allah, lân-jhâlân èkaleburin Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.